Ia, ile mai mai le tātou tunu, le foi vanga le fiafi, ia, mātou tito e ofolo fatu, whamalo, ile whenga iai o le tātou tunu, i whiamunga luenga sa whapeo na whita i tunga iai. O se whapoponga nei o lau polkalame masani, i le mana vai o ngā luenga, sulu au lama. Le foi ua mase lua ma le sunga pule, ia wa foi le whatau teia, ia o le tātou sa mosi na lua i tula, ma tātou le tula i lima se pa ia le tula i fitu le fiafi nei. Mātou te whatalofa, ia maufolofa atu, ia ma whamalo atu I lau whita whafonga, ia mese foi o le tapu inga sa whenga iai. Malo le, ngā lua le nei asu. Tai whata, maro le whatoa, maro foi le onsai. E whaua tātou tū vai le whai unga le nei aso. Ia o le aso le nei umalo so o malas wharai. Stofi, ia. Malas wharai le ia. O le tātou pokalame sula ulama o le whamalo lava. Hi tai tunga le nei aso po whea lava sa puno wa iai. Ia o le talo atu alau au nanga le whakasa TV o le televisio lo ainga ma le whamalo le tātou pokalame sula ulama. Ia I whaiva sa whea ngai le tātou atunu le nei aso atoa. Ia. Manatu sa vela le aso. Sa le ia. Nei se teimi na pau, se tim. O le la, ia wata se ma le pefu. Ia manatu lava sa solonga manuia lava ia whea mga luenga sa whapeo na ngā lulu e le tātou atunu. E sa oile whata e sa oile misa Malaysia li leo po. Ia. Ia Malaysia li ngai. Ia. Wa whai atu nei tala ale usole leo po. Ia. E whai ngofia ia o kounga ko mai a whakuku whapela ko ka vali. Usa waita wa whahe se ai. Ona wa latu le usole e whai ngā luenga le ofisa tūran ta valen me le tauntu ai. Ia. Ia fo ia nga ia tu ai le afo ile. Leo po. Le usole va ia le ngā luenga masani. Ia. Ia e kupo lo fa e sen. Ka kulo le po ia. Fai ngofia ia o ko ngar ko mai ko o fa malulunu a ma ko le vela so le fa fo. Ia ai te langona wanga e fo ke me fse ka ia. Sa le ia. Ia ma. Fita wa I fa upunga lafo. Ia ai ele I fai ala se kala le usole le usole ia uma ia. Alwa ia ma fa uma maliem ka. Ia. Ia ole peanga umai fonga ia so lua ia ko fo I mai ole usole asa loa. Ia familia ku so ka fa ese sa inga. Ai madia lo kasi ai fo I lo sa nganga e fa malulu ya oye que fa foi ia ya fa melhor kala lu so langa o kanga luenga ia e fa penga ele fenga luenga ia ela fa malulu nga pe fa foi o fenga luenga nga o sa o fa bela fa fulla o kulanga wa ia o tulanga na wa ia fe au matiu tele nei aso ia o tātou lava sa ngā lulu I fafo. Ia, o tātou tapitau tali lau vai. Ngā le whai mangaso le kongole. Kongole ea malulu. Ia, o le whainga whai o lātou tiu te mawhaiva ma tō whinga ma wala aunga. Ia, o le wale ngā I kong. Ia, o le whai wala awinga kā koue. Tātou te ngā lulu I fafo. Ia, tātou te whalongo ina whai le vela o le la. Ia, mapul paolo. Ia, ele se senga. Wala o maila o lila ia e siale malo sul tangata ia le masanin ta ia e sa olta ta la hole le faiso fe merkala le sto ina hole kalesi ka ilo foi ka ngaka la fa ala fa fu le la va markinga ina pe kukusa male e var ka ngaka la ki ngal ma fo fa te tonu ia ka pela la fa pe o la manga ia le maruru ai angi ngiva le mafau ka ilo le vala e fo be mo le var ka ko sa le ia o tiu te mafai va fa tino le nei aso po fe lava sa iai fafo tonu o nga uta o nga tai fa malo tātou sula ulama ia I tiu te mafai va sa fe ngai tātou tunu ia e mo moli foi fa malo I le tapu inga le au salebi
Au fai ngā ruenga tutofi le atua, so se la alafanga, ia so se ka le sia fo, ia ilo tō nofu talo, ia o alo faiva lo tātou wa tunuu i le whaatinonga o le nei aso, le lava ua taunuu i le manuia, ia tātou ave le fai mawiinga i le atua, malo whaafitai, malo le tāpuai, malo fo le nofu talo. Talo whaafatai le au fai ngā luenga le malo, mai al whaatumtumunga le tātou malo, ia se o mai whaululunga mta ngā luenga, ia whaapela au fai ngā luenga atoa, i la tō umalawu ngā luenga mta ngā luenga le malo, ta ngā luenga tū maoti, i la tō fo i o lo tauati nae le pisinisi, o lau fale o loa, o lau fili maketi, o le ale ati nae sa tau mwhaile nei aso, ia wha malo le tatou sula o la mai tiu te mwhai mwhaatino. Malo lava mo tiu te whai. Ia le ngatai tau tuaina i o tatou ainga, o le lotu ma le ka le sia, ia ai ati nae fo i lava le tangata la tau. Pa malo atu le tatou po kalamel sula o lama, ia i fe au mga luenga sa whianga i nei aso. Ia, a whai whao na ua e whatalipasi nei taimi sa auni mo toi fo i ainga. Ia, se i tautua nā mwha manatu atu e tautua nā se oso mo i la tau whai o lo whapeo na whamuni mai. Ina ia tau nuu manuia atu. Ia, a la fo e whasangisangi fia mai. Ia, ai malo lava ngā rurue. O le whamalo whata mo nei whanau a onga, o mātua mo ngā ruenga tapena, ia whape fo ia ulua onga masunga ia li matama i tai whai a onga i le au ina nei whanau. Mai ai le universite o polisi, a onga tūlanga lua, ia a onga amata. Mata whamalo atu tātou por kalama le sula ulama. Ia i tiute ma whaiva whaatino le ne yaso, whitai tunga, wale au ina nei tātou whanau. Lumana i o tātou atunu, lumana i o tātou e kālesia, i o lumana i o ainga. Nei o tātou whanau e whamalo atu. Ia le whenga ia i o nei whanau mao, whamalo fo nei mātua, mo le tupina ino whanau le aso ma le aso. Ia malo lava mo ngā luenga whaatino, i le whai ngofie. O le inga lal mea whai kākouka maiki, ia ko anga la whai mea onga. Ia na ia maua se tala e whaafia nei nei mātua, pia o le whai unga le tausanga. Mana ia le whamanatu mo nei whanau a onga. Ia ne fo ia wanoa e whamalo atu e fo i nei e tātou pāanga o lo whapeo na mafuta mai. Ia o whea lava le tafa o le atunu upo le lalolangi o lo e mafuta mai ai. Ia e momoli atu le whamalo le tātou pol kalame o le sula ulama. Ia i le ngā luenga sa whapeo na whitai tunga ia i le nei whiafi. O le whamalo mo au nanga le kalesia. Le ngatai lea ia kalesia uma, ia o lo whitai tunga, o no au nanga ese. Tau tuai fo le malo tiu tātou atunu. Whamalo i le ofisa tu tono le kalesia wao, e whakasa. Whamalo atu i le laulau al fono tele, i lau whionga le taitai fono. Ia malo whalitua, le sui taitai fono, mal whalitua. Ia whape fo i le whailau tusi au au mal whalitua, mal le teu tupe o le kalesia, malo whalitua, malo ngā luenga o le nei aso. Ia whaftai fo i malo le onsai whatoa toa, toi titia umal nei vai aso. Whamalo fo i whalulunga mta ngā luenga. Tātou ofisa tu tonu, whamalo i lau whai ngā luenga. Ia whamalo fo i ati nae le kalesia. Utua li mga uto malua lo iei le ati nae, ia o le kolis whawhai au, o le whalemataanga. Whaatalofa i le tātou whalelomitusi. Mal whaltusi. Ia, au nanga ese o lo tautua isi o tātou atunu whaamalo atu tātou por kalame le sula o la mal nei vaenga le fiafi. Ia, ele mwhai fo i ona mātou whangaloina le au nanga lo whapeo na ufu ina mai i whionga tole a fo. A whai ona na ua e mapu atu i le whale. Ia, tautua na o le whaamalo stino a o le ola. Ia, whai se whaamalo stino. Ia, a mua asi na 15 minute e whai sin sa vali. Ia, po le ala wale ngai o inga e te anga ia i le fiafi. Ia, aile i whaia ia malolonga. Ia, mana ia le whai sin na whaamalo stino. Ia, maua e fo i le malosi whafowina. Ia, wa fo i le whenga iai pēr ma ngā ruenga o lo whitai tunga iai le soifua ma le ola. Mana ia te lau whamanatu whata. Tātou whaamalo stino le fiafi.
O le whamalo mo na tātou lango au tū. O le tātou matanga luenga o pisinisi ala manuia malipa. O le tātou whale o loa le SOS. Ia whapea le tātou Papa Instant Koko Samoa. E o le au nanga le tamamalo lo pensione. Ia tautua le tātou tunu. Whamalo atu whi amatiute. Ia e whaftai foi. Ia ono lango mai pia mwhaina. Tu natu tātou po kala misulo la mai. Ia whia whitai tasi. Ia whamalo atu mo whi amanga luenga whaatino le nei aso. Ia malo lava le ngā lue. Ala tātou wanga i mosina tātou malolonga ato e te liu mai. Ia ona a mata leo le tātou whamalo stino o leola. Ia pe ona soani mai. Ia ile fionga to lea fua. Ia ma le Hims Fitness Center. I Waivastai. Asia, follow mai iwa a whaila e lea o la kokia. Kangakalanga o mai ai makoi o wai ai kia. Fia se lau makua maka mai ki follow ma le fia. Ai nga kumala maki la pia. Kau subi fitu o le langi. O fea e se e ai le va ale ai se sa vivi ngangi. Lea i fo ini makangi. Whaisinga umi e tu ele i moko e whaaki kele. Kele le chau, kele la au, kele foi o mangu ele. O ele ia nga la kou wha ai noa i a Samoa. Nga la kou au mai ai nga ngu ufa pe foi kangaloa. O le malanga lava lea nga o mai ai ngā oli ko ngā whikingi ue make sa Hawaii ma le Pasifika a toa. O le malanga na amata mai lunga o le vasa. E tangata fola o le malanga na ola umai lunga o le vasa. Na maua e Samoa. O le malanga na amata mai lunga o le vasa. Samoa, ua koi ku waa, kau sa ili moko e kumu i kama, aua ua whango o maola, ili malisi i ngā kaua, oi kui whiki male kui konga, whaale kali umala mga o ngā aua o lei kūrua uma o kanga Samoa ngā whiola o whianga iai, ngā pule umai mastala kou vai ele sami a fie pule ua e angi, e o lava i le siwafi, a whai ua e sasi e mūrau kua, a o walu fia kamaleanga o malufe kau i lea mga whamua, ua kolua whengi kau sanga, kalunga tau mu mai le malanga, karu foi o ngā tau mu mai le aba o whailoa i ngā kama, o poko i le wharekele, kau kere i pu male li palangi leo, ua i kau mu mai lo kako ele ele. O le malanga, na amata mai lunga o le vasa, e tangata fola o le malanga, na ola umai lunga o le vasa, na maua e Samoa. O le malanga, na amata mai lunga o le vasa, e tangata fola o le malanga, na ola umai lunga o le vasa, na maua e Samoa. Umai le au fai o roa, ele mea ai tu a pale ai kangaka le mani e koa. Oma fo inga vai kai wer fasi kangaka o le ngikoloa. O sa umo ka pōpei, o whakali ai o ange te lia umo le loku i Samoa ngai. Ua fai whale o loa, ke le kupe, e koe ai i se pe apa se lupe. Ule e si amani, a pe fo ingi usi lava le ami. O so le kau aku le mau, so e mai luka i le vau. A wai ke kōlu e ki liwa mea ai, o le alava le mangau. Kalsanga me se malo, kuko o kasi fai mai ele kalia. Tula i mai ka mau a inga o le whea mai ngau sai ngi mai fia fia. Sisi le fupa o le malo, fia fia mai lau loko Samoa paki la ia. O sa o loko le au fai pop. O le malanga, na amata mai lunga o le vasa. E tangata fola o le malanga, na ola umai lunga o le vasa. Na maua e Samoa. O le malanga, na amata mai lunga o le vasa. E tangata fola o le malanga, na ola umai lunga o le vasa. Na maua e Samoa.
Besenga Records.
ia le toi taliu mai le tātou po kalame nei vanga le fiafi ia pe na fai lo atu tatau ana fai sina fa malo stino nei ia fiafi ai me se lava ia tātou ia ngā lulu le ofisa te leo taimi tātou te pisi ia le ise taimi fai sina fa afi fa malo stino leo maua sina lao le fale le utau nu atu awa ke ka ngu wa kuloa ia tau sa fai ia pe ka oko fo fa malo sia ne ai fa sina fa malo stino ia ta pena i lon le lope o le te vai lo fa longo nga fai ia lo fa malo stino fa longo ko o kei men nei vai nga fa pena ia mo le si la fia le tatu tunu fatalo fat foi fa malo le fionga to le fo fat ia fatalo fatu le fionga to le fo ia mi se fo ile au fenga luenga uma lo nga lue ia wa fo ile tatu ino tatu nu mana tu fo io la fa io nai mai mo mai ia ai u tum ia utai vai va stai ia o mo fa io no fa tino le fa mo no le lango mai le mtanga luenga so fua malo loina ia tawala mai le vaenga le kanesa ia fatasia mai fata vai ia me se fo io le AIDS Foundation usi mai pela mai moa o le vaenga rong korung e o kako whamarosking o le kako o mai le il whakawhaka e ka ua ke le whakawhaka o le le kurofo le fatu po le ki le o le ola oi so it's very important so e mo foi langa e fa bevela pe fa o vela puro ki pa makaila e ya kangai mai la e fengo fia e so la au foi le ko klau yen fa ngai fa ngai skarvalo I so I ya ko le lunga pas lo tor fa Lima, ya, como? El lugar pe como seki ya, vai falar foi vai mafanfan. Ya, coi a macaro foi lá ya, anulado. Saurunga, press, ya, anulado. Saurunga, ya, press, roa, lado, ya, tor, lado, ya, fa. Lima, comadre. E kawa ko suse con el manga ba va se lo wakilian le. Ka ngai ngoi e ke manga ke pau dalo pe. Kawa ia ki mai fo se feni ka ma fan civili mai ya. Lima, ia okay. Ia ngai mai, ia lewa umar ka ko ma. Le la ka ko sa roi. I ka ko masinge ka ko fa nga fa ma ko fa mo fe ya. O le faku o le olo ka. Ka ura nga pe ora maso. Saporinga lau ia le lau mahava kilia lau mahava malosi okay ia fa malositino o le olo o me ai palengi mal mamafa o lau tino o la malosi o la umi toi taliu mai tātou por kalame se whaapoponga na o le whaamanatu o le tātou por kalame I le tāu o le whaamalositino whaapoponga na tātou por kalame o le whaamalositino le ola lango mai ei vaenga le soifua maloloina o le HIV AIDS o le whatawhata vai ia whaapea le vaenga le kānesa whaaftai atu le nei vaenga ia o le soifua maloloina lango mai le tātou por kalame whaaftai fo I le fionga ato le afoa whaamanatu mai ia mawhisosoani mai le tātou por kalame ia tāua sina whaamalositino o le teimio le aso ia tautua na ia o le whaamanatu atu o le whaamalositino o le vaenga o le ola ia tāua ia o le nei fo ia vanoa ia whatalo whatu I fo I America Samoa I le whenga I fo I mala msalo o le so le na whaile whilo inga a le tātou malo ia whape fo I male malo America Samoa le ana mo le mawina na le ilai le ava whatali sa whapeo na ta pena ia
tuila mamanu ia mena tu fo ia ua langona fo ile nganga fa taile tu ua mawale lao ia fa faso ia fo fina ngalo malangona o taita ia tatu malo lua ia wala vale tulanga pe ona no fo le ia Amerika Samoa ia ma Samoa fatalo fatuai taita ia malo lua ia me se fo ia fainga malanga ia me se fo ia fenga yai ne fo vai tau ia ma tapena penanga pe ona yai fa malo fata ia manono ma polimatai ia to foi fatino ngol ne yaso malo lava mo ngaluenga sa fenga yai ia fa pe ona wa tapena pena lo fa malo stino ne fiafi ia pola lava ia alfa manato tato po kalame tawo lo fa malo sin tawo foi lau to sam me aila no me mata le nei vai tau me ai fai sua fala au fai sua fai le supo vai nga fa pena ia matama felanu sama tama fala au aina so ani la fa malostino ia o fa manatu na lo tata longo mai pel tato po kalame ole fa malostino le ola o le tau sami paleni o lo tino paleni ia o lo tino momosi ia male soifua fa lo po soifua umi tatou por kalamal na ia mal fa malo tatou pa anga e tunu e mau po fe lava mau mal tatou fa sa longa o le ale tai le aso ia fa malo atu inga lu en fai on pana tu foi onisi ia lo tau fa uma pe anga lu en le aso fa malo si ko kiki ia ia tu titia uma le aso ia o matou nei Samoa ia le o sa vali ia sa vali atu tu al malo no fanga ia ta pena foi nai to ngai to ni yaso ia ma fa mai ai foi la so la to fa unga lo manatu le ma sa se lu fata sa le me uma ya le me uma ele asalava manai fa fita auli ia manatu lava sa unga le mu ia lo soifua ia mal fa tino ngau fa auli yaso ia ta ua ia fa foi o ani fa de tonu sai ia ole sa valivali ia po portau au ia ma musu ia le men tupu ia fa malu atu fa foi o tele atu stay ia fa mangalo foi se vai la ona ia ka ko walo dumar ka ko sa ia ina me fa dumar ka ko sa ia ina me fa pena ia nga ofia ia le fale ta o tele ia fa le ia o misa upu fa fa ngofie ia wa foi le anga inga pel tatou ngalu lua ia tatou o yai nei foi vai tau ia filosofia isi o ali ia fata mai o le vel me o official fali yo o te alu ma ave me o official ainga to ai pelo official to ai o official ia alu alu le ainga ia la to foi ia tala no fia malom tua mana tamati la fata le mai ya ai ma nga ia foi fa manga wale nga fa pe ave le mele office e nga ikai nga kala e se la ikai e nga la ku ikai ka maki chao le ya ya ma na ia foi le fa mana tu mai si va nga le ia ta tia me le office ya ai nga itua fa aftai le tua ia wa man we fa nga lo ngol ne afa pe le ota pena malanga il fale ia pe le foi lungo le ala ia malo lava te tu na sa ngale mu nge ke wa ko la ver ka ko va ala va ai lo sa ngale mu lungo la wor tele fa ilo la wor tele fa le mu lo sa la ta vale ia fa pe nga foi le wa pasi la wa ve ta vale la titi ia wa te na lu sa wa va vita nu wa sa ko piki ko lis pasese ia fu le fa to lo ma fu fa ina ia tau no manuia fe malanga ingal malul tatu tunu fa pe foi oi lau ta vale vai le lau pase se lo wa inga na tau ave ia mo foi tua ia tau no manuia fa inga malanga awal fa ia telefoni to no ta vale ya ia awale fa tu spa mai nga fa pena ia mo le tau no sa ngale mo fa inga malanga ya Mana tu ona o lea ua tātou tūlata i le taimi o le tātou sauninga lotu nea fiafi. Ia aina ona mātou whailo atu o le tātou sauninga lotu o lea tā pena ina le sunga i le whawhiangainga. Ia le sunga a Mosa Reupena.
ia o le kalesia e whakasā mai vai moso o le tātou tāpua inga fiafi ia o le atapeneina e sunga le whawhengainga ai manatu o le tātou anga iatu le tātou potu au tū ia mo nisi o pespesenga whalenganga ia masiva whalenganga ia e tālia ai le tātou sauninga o lea fiafi.
the river of Babylon, where we sat down, there we will, when we remember Zion, by the rivers of Babylon, where we sat down, there we will, when we remember Zion.
O le a tātou tāpua i atu i le atua i le nea fiafi. O la la apostolo Paulo, o te le o toe o la au, a o ke riso, o lo ola i te tonu i atea. O le tatano mo le anganga pa ia, tātou wifo ma tatano. Ua nganga ifo le la o fe au mga ruenga o le ne yaso tama, au le uma pero mātua nganga thia whaafutai, ma le wha manui la ua fio. Ono le wha aringa peo lo walofa, mlo wanga le lei siri siri ese mo i mātou. Leo mātou tatano mawala awai, au ina mai alo nganga pa ia ina ia tauto ruaina, le tāpua inga alo watu nuu le nea fiafi. Ina ia i watu le vi inga o la ua fio, ma le wha siri siri ina o lo suafa e wha avavau. Le mātou te talo ma leo lenga le e ale lo suafa Yesu. Amen. O le whaita wina o a fionga pa ia le atua.
O le tusi filifilia o le amo mai lea i le tusi o kenese, o lona mata upo e fas fulu ma le lima. O lona fai upu mua mua, whaangata mai le fai upu e lima. Whaafonga iai o le au fai tawina. O awhionga pa ia le atua. O na le mawhai lea i Iosefa, o na ono i luma o lātou uma na tutu mai i o na luma. O na alanga i lea o ia. Ia o ese tangata uma ia te au. E le i tū mai fo i se tasi ia Iosefa, ina ua whaali o ia i o na uso. Wana tangi fo i ma le leo tele. O na langona i le tangata ai kupito, ua langona fo i le ainga o Farao. Ua whaiatu Iosefa i o na uso. O au o Iosefa. O la mai pea ea lo utama. O na le mawhaia i le o na uso o na tali mai i a te ia. Au au o matua atu atu vale i o na luma. O na whaiatu ai le o Iosefa i o na uso. I nā so maia i a te au. O na lato so mai ai lea. O na whaiatu ai le o ia. O au o lo o to uso o Iosefa. Na outou whatau mai ai kupito. O le nei, auana i ti ngā outou, pe whaima mea leanga i outou manatu, ina ua outou whatau mai i a te au le mea nei. Auana awina mai au e le atua, e mua i a te outou, e whaima whaola. Ia whaamanuia mai le atua i a nā whionga pa ia, sa au whaitau wina ai outou whaafongafonga. Ma ia te ia peo lo na lava vi inga nei se iau o le whaavavau. Amen. La maua se upo e tai nai ma whaunga whalea nganga mo le nia fiafi. I le whai unga o le whai upo e wha. Ma le whai upo e lima o le kenese e fast food ma le lima sa whai tawina. Ma au tito e whai tawina e whapea. O na whai atua i le o ia o au o lo uto uso i Iosefa. Na outou whatau mai ai kupito. O le nei, auana i ti ngā outou, pe whaima mea leanga i outou manatu. Ina o outou whatau mai a te au le mea nei. Awa ua awina mai au e le atua. E mua i a te outou. E whaima whaola. O le manatu outou e whapea. Manu malo mai leolo palaina. Manu malo mai leolo palaina. O le tala ia Iosefa, o le tasi leo tala malama o lo i tuspa ia. O le tangata na manu malo mai leanga leangaina, ma leolo palaina. E ona lava uso, mai to tonu o lona ainga. E le ngata na lato tongi a jeia i lalo le lua, Aina lato whatau wina o ia i tangata i sa maeli whatau oa. Sa ngai atu i ai kupito. O le whailonga ro lato wa aia i Iosefa. E peo se mea tō tino. E peo se manu. Aile e peo so lato uso. Na whaau wina lava lolo palaina o Iosefa i ai kupito. Ina watua ia foi o ia le ava Potifara. Aile aisa na ngasala. Ma tu winga o ia le whare pui. O sili atu o na onga ma matautia le tū langa uho o ia Iosefa. Ai peita, e lei to i lano pe whaavaiva ia Iosefa. E lei whaia ina ai, e peo na silafia. O le whaamatalaina Iosefa o mitia Farao, na tofi ai o ia Farao e whai mani i sili o le malo ai kupito. O le manatu o nisi o awa o tuspa ia. O le aveo Iosefa mali i sili o ai kupito. O lona manu malo lea mai lona olo palaina. O le manu malo au pito sili lea o na taua. Leanga o le taui lea ma le taurunga o le tangata sa ono sai, sa tau vivi, sa alo tutele, ai sili o na taua. Sa ia te ia lea tua. E peita, e lea o le manatu lea o le to o tele o le tuspa ia. O lo manatu i lato, o le manu malo moni lava Iosefa, mai lona olo palaina. O le manu malo e o pito sili o na taua fo ilea.
o lona loto whaamangalo i ona uso. O le mawhai ona ia whaamangalo i ona uso, sa latu wolo palaina o ia. Peo nā tangi e le vaenga leo le tala sa whaitawina. Le ngata na ia tutuli ese ana au auna mai tutono o lona mauta. Au a tangi leo telefo i Josefa. Whamai matua wha longo ina e le ngata o Ekupito, au o lava i le ainga whanau. Whato a lato wha longo le se tangi winga ese. O le wha ilonga o le mamafo ti ngā, ma whainga tāna whea ngai mai Josefa. Ona o leanga le ngaina, ma leolo palaina o ia e o nauso. A o langa tangi leo telele i le atua. Na wha iloa mai e le atua i a te ia, le mea te tau na ia whaia. Le ana ia wha apea atua iloa i o nauso, pe o le amatanga o le matua. I nā so mai e i a tea. Ua leo le wha atonunga, e sau mai se ali sili o le Ekupito, lo iei le malosi, o le iei le pule. Na te lawea ina pe whasi o tia isi tangata ita iai. A o le whaatonunga, ina ia so mai, ma lei u leo le whaamangalo atu. Ie sa aolo palaina o ia. Le ala leo nana tau tinonga. O au, o lo o tau uso o Josefa. O au o lo o tau uso o Josefa, na o tau whaatau mai Ekupito. O le whailonga o le tangata, na matuahanga le ngaina, maolo palaina, wo lava i na lato manatu, wa lato fasioti ia te ia. A ua whaamangalo e Josefa ia te ilato. O lana tala sanga i o nausu. Aua ne i ti ngā outou. Pe whai mea leanga outou i outou manatu. Ina outou whaatau mai a te au le menei. A wan au wina mai au e le atua, e mua ia te outou. E whai ma whaola. O le mana onga lau o lunga o Josefa ine. Ia ave ese i le mafau fau o rauso. Le leanga ma le o ona o mea sa alatou whai a te ia. Ina ia awane i o i latou, i onga o ti ngā ma whaingatā sa whea ngai maia. A whai o ia iai, maona la ngona le ti ngā ma le o ona. Awane i o iai o nauso. O le tāhua le nā, o le loto whaamangalo Josefa. E sili o na tāhua, wa tau tino Josefa le mafuanga a toa lava lona iai Ekupito, ma whaamanu ianga le atua ia te ia. A wana au wina mai ia. A wina mai e le atua e mua ia te autou. E whai ma whaola. Le paia o le tātou wa tunuu. Tasia o onga tāhua mo i tātou. I le tala lava lea ia Josefa. O le amata mea Josefa, o le tangata e le aise anga sana. O na whaatino le loto whaamangalo. E se seo na uso. Sa lātou wanga leanga maulo palaina o ia. Ai a mata e le tangata e le aise anga sana le loto whaamangalo. Sea to iai tangata whaapea. Sea iai to iai tātou ke wisiano whaapea. E whaamua le loto whaamangalo i le tangata hita mai. Tangata e anga leanga mai. E whaamua lawa iai tātou ke wisiano i nei aso. E whaamauarunga. E whaasau sili. Ai sili o na whaamauarunga ina ia tau i masui. E le o le loto wha i Josefa le nā. O ia whaamangalo i o nauso. O ia talitonu o le au wala lea wha lea tua. E sa ili ai lona manu malo. Le manu malo mai lona olo palaina. E sa ili i le loto maulalo. Sa ili i le loto whaamangalo. Ai sili o na tau. O ia tautino. O le atua na auwina mai o ia. O le whailonga leo le tangata, wa iai le atua i te tonu o lona soifua ma lona ola. Po le alava leo ngaonga ma le matautia, o mea o le larolangi e tau mawhai e anga le angaina, maolo palaina o ia. Pe fasi o tiafo. E le malue ai. E tu mau lava o ia i lona taritonu, ma le whaatua tua i le atua.
na te lawe ina o ia, na te au maia le manu malo mo ia, a wā ua ia taritonga, o le loto wha mangara, e sa ili eilo na manu malo, mailo na olo palaina. E na o le tangata foi, uia mauti noa le sua malie, o le olo palaina ai tau nuu le manu malo, e le iau wha atasi ma le atua, e le to e whainga tā ia te ia, le wha ati nonga o le loto maula. O le tangata ua mautu ma mausalilo na soifua ma le ola i le atua, o le toa tele o le au kewisiano o i tātou ine yasu, o le ola wha atae tae runga o lo tātou wha atua tua. O le wha atae tae runga fo i lea o le tātou i loa o le atua, le ala fo i lea ni nei wha fi tahauri lava fita iai mai tātou, ia ona tātou whaitio lea, ma tātou tua ia le atua. Le ala fo i lea o le tele o tupu o wha fi tahauri ma wha leve lave, e a mata mai lava i to tonu o tātou ainga, ua i to tonu o nuu, ua i to tonu o le malo ma le tunu, a ua sili sili ai, ua loto lo toi to tonu o e ka le sia. Ona ua le ai, se loto fe wha amanga roa. O le afio mai o Yesu Keriso, le alo e to o tasi o le atua. O le wha moe moe na ia wha mausali, ma wha mautu ia i tātou uma. O le ala fua lea, tātou te maua i le manu malo, mai le tele o whaingata ma pua pua ngā, o le anga le angaina ma le olo palaina o i tātou. Tātou te hui i le au wala o le loto maularo. Tātou te ui le awala o le whamangalo. A lea na alanga i e sui lungo le sātau. Ina uanga le ngaina maolo palaina o ia i le motu o tangata. Ma ia whapeai, lok tamai. Ia e whamangalo atu ia te ilatou. Wā ua lātou le iloa, le mea ua lātou whai. Le maliu ma le toe tū le nao ke riso. Le wha moe moe na ia sui ai o tātou o langa. Ia whaima o ngā to tonu o lau soifua mo lo wola. O a pua ngā ma whaingatā, e whitai iai mai tātou, ai a whai e fio moni ke riso i to tonu o tātou roto. Ma sui ai o tātou o langa. Leise me whaingatā i le wha maulano. Leise me whaingatā i le loto wha mangalo. O ina tātou te saili ai le manuia, ma le manu malo i le ola e whaavavau. Le to inga o langa le nasa soifua la apostolo Paulo. Sui alo na o langa whaamaualunga sa iai ma le whaasausili ina ua iei loa ke riso ma ia talia ke riso i to tonu o lona loto. Le ena ia tau tino e le ka le sia i kalatia o te le o to e ola a o ke riso o lo ola i to tonu i atea. Ono Yesu. Amen. La tātou te pese i le atua, o lona vi inga e fitus fulmantasi. Fitus fulmantasi le pese, la tātou te pese ai.
La tātou whamaulalo i lumo le atua, e ala i tātou te tālo. Tātou wifo ma te tālo i le atua. Le atua siri e se lo mātou ta mae whaavavau. O le atua lava lau a fio le alofa tūnoa ma le alofa muti vale o malawa. Pei foi no whaalia mo i mātou le nei aso atoa. Mai lava i le tae ao se o mai le nei tua fiafi. Le alofa ma le anga le leileo lau a fio. Sa e tai, sa e pui, sa e leo, i le soi fuo lo mātou atunu. Ma lo mātou wola whātau wa. O leo mātou la ngona i le nganga o le fia, ma le nganga o le whaafitai. Ina ua whaiwina ma le manuia le tele o mātou whi au ma ngā ruenga, o fuafuanga sa whenga iai. O a mātou whanau foi sa whenga i mao. Ne ua tele na mātou to e foi ma taunu ma le manuia i o mātou whale ma ai. O mātou whelua i fia foi ma nai o mātou tua a ma mātua. Sa lātou tāpua i ma tui atu le mulpapanga. O mātou whanau se o lava ia mātou whanau iti. Mātou whaaftaita mā. I le tele ma le ano noai. O lauta mā o ainga. O au whaamanuianga. Ue whaasoa soa mai pēr mo i mātou i le aso ma le aso. I le ngata i lauta mā o ainga i le tinu. O lauta mā o ainga whaale mawhau. Ai sili ai. O lauta mā o ainga lilo whaale ngā. Mātou te whaaftai. Ona o loua lofa whaata mā, pe ona e whaalia pēr mo i mātou. I lau whaapale mai e tusa o le tele ma le ano no ai. O mātou se ma mātou wangsari. Mātou teri tonu ma le mautinoa. O lau a fio lava o le atua e tumu i le alofa fua. E tumu i le alofa muti vani. E tele ngese lo to sa a o loua lofa. E tu mau e wha mau ni pēlea mo i mātou e whaavavau. Mātou whaaftai ta mā. Ona o au whiunga pa ia ro whai pēr ma tapasai o mātou o langa i le aso ma le aso. Pe ona mātou whai tau iai, pe ona mātou mawhau iai, mā o mai mo i mātou. Lou whina ngalo e au no mātou sāwavari iai. A o mātou whaaftai le li i e silia mātou whaaftai uma. Ona o lau alo pēleo Jesu Keriso. I lona maliu, ma lona toi tū mānu mālo na i le oti ma le tūnga mau. O mātou mauai le ola, ma le ola e whaavavau. I e lau a fio pēr le vi inga, o le whaamanu ma le whanetang, nei se iau o le whaavavau. O mātou whaato ese, ma mātou whaamau lalo i o ruma lo mātou tamā. O mātou la ngona lava lo mātou whaatau waa. O mātou la ngona fo lo mātou māsiasi i o ruma. Wawa e si la fia lava lo mātou wola whaata e tae alunga. Ma lo mātou wola whaafōlinga i o ruma. Mātou te tonu le ali ia. Wa e si la fia lo mātou le langona o le loto whaamaulalo. O lo mātou loto whaamangalo i o mātou uso a tangata. Ie o whai i mātou mo lātou whiri. Ie o tua ina fua i mātou. O e o anga le ngaina maulo palaina i mātou. Ia o mātou te tālo ma whaamaulalo i uru. Pe a whai o sili musa i ai mātou. E o whai matai tai o ainga. Whai matai tai o nuu. Tai tai o le mālo ma le aturu. Po mātou foi o whai matai tai o lau e kālesia. Na mātou le maua le loto whaamangara. Pe ona e whai roa ma o mai mo i mātou. Mātou te tālo. Nei e mātou tau whai langona le tāu o le mātou whaamangaloa. Le awala e mātou te sā ili ai e le ngata o le manuia. A o le manu mālo whaatasi ma lau fio lo mātou tamā. Ia whapea ona le lingi mai au whaamanuanga. I runga o lo mātou atunu o Samoa atoa. I ona tai ai meise o tangata anu uma. Whaamanuia e nei o mātou tua a ma mātua. O lātou te tālo ma tui pēle mulpapanga. A wale manuia i le ngata o le mātou atunu, o le manuia o mātou nuu maainga, o le manuia fo i mātou teito tasi. Whaafua loa lo lātou soi fua maleola, o langam luina ta o tonga ti ngā o whea ngai mai lātou. Ia whaamanuia lau a fio, to o tele o nuu maainga, o lo mātou atunu, ai meise lava ia mātou whanau. I le tangata malona tiute, i le tangata malona whaiwa.
o e vala uina ma te tofi mātou te ngālulu ia. Ia mātou ngālulu e pēa ma le wha moe le te inga mana o lau fio. E manuia ai mea uma mātou te whai. Mātou te talo no le tele o lui tau ma whaafi tauli. Whea ngai mai mātou le nei asu. A le tasi le au wala e mātou te talo le li ie. Ina e te tōina i o mātou loto taito tasi. Ia mātou maua le nganga o le wha manga loa. O le wha pare ai. Le ia wha peo na mātou maua i le nganga o le ngā lulue wha tasi. E peo na e fina ngalo ai mo i mātou. Ia mātou te talo le li ie wha manuia ia mātou fuafuanga. Ma lava singa o te toi o le nei vai aso. O mātou lava e na o na fuafua au lau a fio mātou te wha moe iai. E te taitaina, e te wha taunuina. Ma wha e wina le manuia. Ia wha manuia na i o mātou ainga. O ta ape masana lau i le ngata i so se i tuo le nei atunu. A ila tolo i atu mamau. Wha peo na wha malu au le lei lungo i mātou uma. I wha lewe lave te tupu wha fuasei. Ai mai se o wha mai o pepesi le rolangi wha pea foi masamo nei. Ina ia malutia i mātou uma i au awang le lei. Ia o mātou te talo mo le nei po wa mamalo mai. A whai mātou te ta oto mamalo lo. Ia malutia i mātou i awang le lei o lau fio. Ia mātou wala whai le tai au lumana. O mātou fōlinga i lau fio. Wha fōi le vi inga i ati oelo mātou ta mā. O nisia o mātou te talo. Wha tase i ma le tele o te talo lilo i o mātou roto. Mātou te fia ofo i no mātou. Ia whaia pēr lo fina ngalo. Ia au lava no lo mātou whatau anau. E ale lo suafa Yesu o mātou wole ma val au atu i nei lava. A o le manuia, o le file mu. O le alofa ma le angre lei, o le mafutanga fai pēr. Ma lau lava a fio le atua tau tasi pa ia. O le tamā le alo ma le nganga sa. Ia ilunga leo i mātou uma. Ia ilunga leo lo mātou atunu o Samoa. Ia ilunga foi o mea uma o lau fuafuanga le lau langi atua. Nei se iau o le whaavavau lava. Amen.
Tawama misawa ya teoto Nisama ayala pelu siya umama mo Ese o elefi siya haula na lo Siya fea Siya fao le fale watio na po Uwatanei malilima vavenamo Yeshua mayale waina fo Lo atua Tai tai mai Yo ala Manatu le ua fofonga le langi le tātou tāpu ingo le fiafi. Ia o se wha manatu tā ua pe ona tā pena ina le sunga i le whawhia ngainga, le sunga repena. Ia ua fo i le whafonga lo tātou o tunu. Ia i le mae ai o fi au mga luenga le yaso. Ia o le tatalo. Ia fo ai pele mau tele lau sunga i le whawhia ngainga man whatua. Ia ua le whenga ia i pei tofi ma tiute o wale o la wala wina. Ia mo le tua mo lona whina ngalo. Ia ai wha ua pēr, tātou whamalo nea fiafi.
i le feagai ai o le tatou atunuu ia ma le maeʻa i o galuega sa faapea ona feagai ai faamalo le tapuaʻiga fata a le faletua ma le ao tele o le tatou ekalesia ma le tatou afioaga i vaimoso a le fai valsuga le faafeagaiga e ausi le tatou taulaga ia fiafi malo faafetai ia faapea foi le tapuaʻiga le suga le toiina ma le faletua ia ma le loaloa le ʻaufaigaluega faafeagaiga ma faletua ia ma le nofo a ekalesia tatou pulega ia afeagai ai ma faigalotu lenei vaitau faamalo atu ia i le tapuaʻiga le agata foʻi lea ia o lavasiga o lenei aso malo lava le tapuaʻi o loo pepesi pea le fulu ma le koviti ua neʻi galo le tatou atunuu ia o loo pesia pea tatou i vaega ia taulogo lava le tatou polokalame le suluʻaulama ia seʻi tautuanā lau talifofoga faataua le talifoga ia faataua pea lau talifofoga ae mai se lava pea e agaʻi nofoaga faitele ia le gata i lea ia o le nofo vāvā po le foi lea tausi le pā ia ma le tatafi o aʻao te miuma vaega faapena maua nai vailaau faaona ponei ia faafaigofia iā tatou ona tapena vaega ia ia a le taulogo lava na le tatou polokalame ia ua foʻi lou soifua malōlōina lautele faamalo atu foʻi le tagaluega le soifua malōlōina ia lagolago mai faailoa mai ia nai vaega ia mo le silafia le tatou atunuu faamalo atu i le ofisile o pulega ma le pulega ma faigaluega atoa vaega eseese o le tatou matagaluega soifua malōlōina apia nei ma faaitumālō ia faamalo atu le tatou suluaulama lenei vaega o le fiafi ia manatu foʻi o le mafaiafai ona faagaloina o a foʻi ni faamoemoega o lo faapea ona tapenaina o lenei afiafi e le gata o aso fanau ia o ni faatasiga aiga po le alava ia tautuanā ia o loo pe ona saunopule o loo tatou o iai lava i le tulaga pe ona iai le faitaitega i faamaʻi ia o loo faapea ona pesia ai le tatou atunuu ia na ona taatia atu ai o ou tafa ia ina ia faapea lava ona silafia ma mautinoa ina ia ua neʻi sosolo faamaʻi o le faigatā lava le fulū ona e faigofia ona pepesi ia nei vaitau ia ina ia aʻoga ia afia nei fanau ia aafia le aiga aafia le falefaigaluega ia ona le fesoasoani le lenei vaitau o loo feagai ma tatou ae tuʻalalo lava le tatou polokalame ia seʻi tautuanā lenei vaega ia ia mo le malulau tele o le tatou atunuu faamālō i le matagaluega o leoleo i latou sa galulue lenei aso faapea foʻi latou leu tapena mai e faauau galuega ma le auaunaga i faamālō atu tamaitaʻi le liikomisina ia ma le loaloa o le ʻaufaigaluega sui komisina faaululuga o vaega eseese tagaluega i faapea foʻi le loaloa o le ʻaufaigaluega ia faamālō atu le tatou suluaulama i lenei vaega o le afiafi aunaga eseese sa feagai ma outou ia manatu o le a tatou agaʻi mo se tatou faafiafiaga ia vasaʻi ai foʻifoe ia a toe taliu mai ia ona toe faaauau lea o le tatou suluaulama
Ia te liu mai tātou por kalame sula ulama le vai ngala fiafi ia ona fa fianga ia wala wala fa sausaunga ile mai ai o fa mga ruenga le ni yaso tu fa malo tu pe fa pe to amo mai tātou por kalame sula ulama ile nei vai ngala fiafi ia au nei vai ngala tu por tātou lo tu fa le nei vai ngala fiafi ia ia mana tua le yang ni me tele Pauan mele anga iele va ai ia ole aso mo o kuso te tala loa ma te tala loa ia le feo inga ile va sa mo ma tunu e ma ila to fo e malanga mai ia mala to fo e malanga atu ia wa ile si va no le o filo ia ngif me la wo fe kopio pe patui longo winga ia la sa o mi malanga amu ia la ko yo ta u Mela le fetu ia ngar tweet. Ya wa le si document le mo kwa fiso soang ia o i lau whainga malanga terminate tanga i faf. Ya whaila le so tui. Ya. Sa o kana ko inga foi le. E sorry ya se mea. Ka ko fu. Anga fa pe anga ki ka walu ai le so pe pa kui. Apa mai la walu sakalu. Malo amuia uko. Ko ina taimira ngai makua ka ua ya le mele o le pepa kui. O le sila o makua I fa pele ale kausinga o langa pepa tu. Ya. Malo amuia uto ia kalsia ia tau manuia le kau pule whainga malanga. Tau manuia fo inga aso ia. Asia tua. Whai o kou kako sui wa leva. Wa leva ele koe. Ia, ia ma ua whata. Ia, sema aku sema kai. Kongu ai se aso. Sema. A whapela o ele ke mafuka mea kungu mamau. O kako por kalamel sula ulama. A whapela le ke la saul malanga le. Se afe mai ni. Afe mai kako whailoai. Kako ruru di mama. Tato fatalofa. Ia, fatalofa. Ya fa pele tele na mafuta mo tato por kalame. Ya le vope mo sa vango fa ya ko se kala yo il ka ko ko ui mela ko kupu yo ila fo ya tu. La fo ya tu nu. Na iva nga na ma lo ya mo ya la voto. Ya la fa nga solo ya fa nga malanga mata ya kuso. Ya pe ya le se tala al malo tolu su wafe tolu se la wafe. Tolu se la. Tu pela whaanganga ia mo le tātou waenga leo le Export Authority. Ia. Le ua whaanganga nei. Ia e ta pena i le tātou waenga na e watu i tātou oloa ia i nei. Whatoanga. Ia e maketi a tunu e mau. Mana ia. Mana ia telefoni. E whamu e wako ako e alu ni me whafo. Kalu mai ale. Pea msalo pela a tolu tau sang. Talu na mau e tātou tuna wea lockdown ia mwhapea atua ia le ngā luenga sa whapea ngā luele au la tau fo i o loo ngau sia nei o loa tāu mana ia o whaisinga umi whata o afu o le ale upu Samoa tomi nei te fiti le mele o le kalo i New Zealand mauskali umi tele a mesi ale talo niwe kalo niwe le makele kako ia wa leva tele ia fa aftai kianga le mo la mo ia peona mai mo tatu tunu le lu se selenga na po tele o le ko nga o lo ala nga le la ali fa o lo ia fa to nga tatu ia le me mana ia te la ngona tele se nga lu nga sa ta pena ia le fa tanga ina abe ia ia wa e se le popole o ku ia me fa pe o le mako ai kele alo loa le nga I le silsilenga mo le an po tele o le mea fo ila e tā ua ia le wha moe moe le ia wha awa wai pea mo le au whai whatoanga lama mai la tau o lo ngā lue ia fo I tua inga metu tia ia o le lau atu o loa ia tunu e mau ia ua ne ingatai ia le tau whai ia e wha awa pea ia ile ngata o le tau le leia I o sia tātou atunu ia o le sila mai fo ia tunu I fafu
le ai le tamala fo ia au fai whaatoanga o lo ngā lupu i Samoni. Mana ia tātou pāanga lea lala ia tunu e mamau. Laku lo le whale o loa, ma ai aku le kako o loa, a whaatau loa. Whaakau loa. Whaatau loa. Sosoani mai seo tātou tunu. Ia, le ngata le sosoani mai fo i tupe whea au mai. Ia le fo i whaakau le o loa le mau atu. O le te wila ia o lewa tu tonu o le por kalame o le sisi ngā fua wha au le ara. Ia te wila. Tātou por kalame te wila. Lewa ua tu tonu e whai mawāenga o le whamanatuina o le ono sulu tau sang. Tātou tunu. I le whaasolonga atua le atua umal tau sang fo. Whaenga ese ia le fua matan tāpena au siva. Ia mawāenga ese mul tāpenanga. Ia tonu fo istaimi whailoa mai le tātou tanga luenga o tangata whao mai mua. Tā tianga fo in tāpenanga. Ia, i le se mai fo i o le official fo. O le tātou tanga luenga. Ia o nei vaenga na o lo o ia i mol nei vai tau ia po nei fo yaso. Ia. Tule matai e fo i le whai ungol neva yaso. Ia e me se fo i lo na sa o le sa mo mua. Ia le whama, ia le whalau loa fo i lea le official wha missionary. Ia menisi fo i o mtanga luenga le malo. Ia le whapeo nanga ia tulu mo tele se la whai. I le pulenga asau, le tu asau. Ia o le wha moe le, wha moe whai le aso sa. Ilo nei tu lai tolu mai te tala so se tas. E fia awai. Ia i le fo i wha moe tau. Manai, nei vaenga ia. O le aso valu o mele o tu ia ile pala wino le mta upu fo ile to ave ai e fo suiti na o le vai fa fai le tau pipi ia le minsta lango po le sui fai pule ia la fionga ia nora lota ia fa masinonga aso valu la o kuso. Le oto e se atu ia le mta upuna to e bala wat. Ia. E mantua foi sa fa tonu le fa masinonga ia le fong fetalai. Ia mol fa tau to ina o suita mai tai nei. O suita mai ta. Ia pela ona ta oto mai ai wo silfia foi le tonu ia o le afionga ia le ota ia o ia o le e ala le fa tonu le fa masinonga. Ia. Ia e whai masui e suia ia le afionga ia le vai. Le sa pale mai le tofi ia peitai na iei nei vaenga ia ona le taule oro na wha moe. Ia le ala na wha asino ia. Ia le afionga ia noro e lota mo le vaenga lna. Ia wha tasi e loa ma le tōlua le na wha tau tō. Ia e pela. Le ala uto e fisilingi ia le tōlua lea ia le wha tau tō ina o. O le minsta lango le. Ia nei vaenga na. Mo le silafia le tātou tunu. Tau ta pena mai se aso e whaamwhailonga mo le aso le namu. Ona o le whaamai o le tanki fiba. Ia nei vaenga na mo le sifia e sao. E sifui whaamai na le pesi tātou. O le namu. O le namu. O le tanki fiba. Ia ta pena i mo foi le tonu mautu ia. Tau longo at fo il tātou po kalame nei vaenga mo sifia lau tele tātou tunu. Wa ta ua lole mele o le namu o te mana tua ia aso ia i au lai titi. Masa nini ta amilo tua ia i la tau fo i e whai mo meo hoi e o taipi o e whai le hangi. Ia ma le whanga. E le whanga e whanga o mai tu tonu o le whale. Ta amilo whafo le whale i e whatasi ma whanua. Msalo a peka i kasi kausanga ngā rua. Melea. Ia lo la tau lea tala. Ia o le kaumu whai e tinei le nam. I nā whai vai tak. Ia o ngi vai kau. Ia lea lavau kako whanga inga le whanga whai le leo le mautin. Sa uni loe o e malo loi potu. Ia ua mua whanga le poku. Ia whako aku lo lea malo lo. Ia. Onga o le tau tinei a le nam. Ia e makua fiua tinei e kele a. Ia o le whaasu namu. Mea uma whapena. Mana ia. Nei foi whama ite. Ia soan mai pe tau silu tātou soi fo marolo ina.
whasolongo na tātou por kalame mo nei po, o le tau le fitu, i o le tātou sa mo tau longolongo, pe o na masani ai, tala vei whanua, a fo le fitu, i o tala vei whanua i le televise fitu a Australia, o le a fo le valu o le tātou por kalame, au ale aini umalili, sunga al whaiwhi au ia le li whano, ia mali sunga al whaiwhi au ia tāwita se mau. Ia mali tā le iwa, ia o le tātou ata o le drama series, mai le ala ata whaingapaanga al TV lua, ma le ala ata Australia, o le MacLeod Stota. Ia o le whatoanga foi le ua leise se whaia, ia e leise whanau tama al kamalo, ane o ngar whako. Ia o le la ngā lulu, ia nang whangau king. O le ke le, le whaingol papo, iyo. Manai vaenga na, ia. So sani mai fo ia tātou ia mawhaamalo si a tili le whiau al por kalame au ale aini umalili ia au ale whaamoe moe ia e maua malfile mu ngā ruru e pea ia au ale atina eina o atina ainga ia manatu ole si uila tātou por kalame ne vanga le whiafi toi whaaleo le mangang whaiwhai tele ia i tātou langolongo au tū tātou mtanga luenga pisinisi ala manuia maleipa e o tātou whareoloa le so es ia whape foi le tātou papa instant koko Samoa le langolango ino le tātou por kalame ia o hawha sausonga toil ne yaso ia o mele nganga o le tua a o foi na whata oto ia tātou malo lo mele nganga ia whaasili se tātou malosi ia uafe au ma ngā luenga o le aso atai au tātou whaatou whaeva mau mai pea lau whaafongafonga ma lau mai moa i le au nanga le tātou ala tau le TV lua, le televisi alo ainga, manuel nea fiafi. Ia, o le tawarunga na tātou por kalame o le sula ulama le nevanga le fiafi. Wha leo pele ngang whaafitai, ia i loutou tali e na pea o mātangata i maota malawa. Tātou toi whiloa i le tūlai 5 i le fiafi atai au. Ia manuia tele, malo longa o le fiafi, tau whaasoifua. Ska kasikir suka ngafamule. Kivurkang, vokala lua. Ilo tula funu o whainga whaatau